Kui ammu aastaid tagasi oli sisuloome lihtsalt üks kummaline fenomen, mida keegi lõpuni ei mõistnud, siis tänaseks päevaks on sellest kujunenud mitmete inimeste loominguline väljund, aga ka töö ja sissetulek. Gümnaasiumist läksin mina ise küll otse ülikooli edasi, aga kogu selle kõrvalt olen ma juba 6 aastat suurema osa oma ajast andnud sisuloomele ja suutnud endale sellest ka osalise sissetuleku tekitada. Ütleme nii, et selle täiskohaga töö ja ideaalse sissetuleku osakalal ma veel töötan, aga we'll get there. Tänases videos tahtsin teiega jagada ühte töönädalat minu elus, kui nii võib öelda, ja avada võib-olla sisuloojate kui ettevõtjate igapäevasemat reaalsust, milleks ongi monteerimine, koostööpartneritega suhtlemine ja lõputu brainstormimine. Kogu selle juures proovin ka jagada nippe, kuidas üldse kodus töötamisega toime tulla ja mis mind on enim selle elustiili juures aidanud. Cheers, bitch! Ilust esmaspäeva! Miks ma igakord selle mingi nunna hobuse sabaga, ma videoid alustan ja unustan ja uksed lahti võtta? Hetkel on kell 11.46 ja tänast hommikud ma alustasin selle video planeerimisega, mis võttis mulle umbes tund aega. Ja nüüd ma saan alles korralikult enda päeva alustada. Ideaalis meeldib mul esmaspäeviti planeerida välja kogu oma nädal. Vahel seda ei juhtu esmaspäeva hommikul, vahel seda ei juhtu siia esmaspäeva õhtul, vaid teisipäeva hommikul. See on kõik täiesti fine. Hetkel võtan natuke aega, et planeerida välja enda päev ja siis mõned asjad ka seoses selle nädalaga panna kalendrisse ja saada tehtud. Peale nädalaplaani paikaseadmist hakkasin töötama sellel nädalal üles mineva video pealkirja ja thumbnaili kallal. Ma proovin oma tööalaseid teadmisi alati ja kogu aeg oma peas prioritiseerida, nii et ma tegeleksin sellel hetkel kõige olulisem asjaga ja mitte millegi muuga. See aitab mul täiega fookuses püsida, soovitan soojalt. Minu jaoks on väga oluline saada just esmaspäeval mingi algus nädala videole tehtud, sest nii olen ma vähemalt üliväikse sammu teinud nädala kõige tähtsam asja, ehk minu pühapäevase video suunas. Plus, pealkirja thumbnail on lõpuks need tegurid, mis otsustavad, kas sinu video läheb hästi või mitte, ehk sinna läheb mul palju kauem aega, kui esmapilgul võib tunduda. On aeg ennast valmis panna väikeseks kohtumiseks, mis mul kesklinnas on. Mul on tunne, et alates koroonaajast ma panen haruharva üldse lepin kokku päriselust kohtumisi. Kui see ei ole nagu otselt vajalik või kui see ei ole nagu selle jaoks, et sa tahad kellegagi seda face-to-face kontakti, siis see raiskab täiega aega nagu kuskile minek, siis kui sa pead veel kuskile parkima. Ei ole eriti tõhus, kui sul just seda otselt vaja ei ole. Tavaliselt see protsessi võtab mul nii kaua aega, aga ma olen oma kulmu kitkunud ära kuidagi nagu valesti. See teeb asjad palju keerulisemaks. Ma jõudsin nüüd kuhugi väga kaugele kohale ja nagu alati oli parkimisega mingi ilge segadus, nii et me nüüd lähme kohtumisel iljaks, me ei jäänud. Renata lehvitab teile sealt poolt. Ma just rääkisin jälle, et parkimisega oli... Oh my god! Jesus! See on tasuta või tasuline või? Ma ei näe ühtegi silti. Mul oli õigus, ma ei saanud üldse midagi näidata, sest see oli seotud ühe potentsiaalse tulevase videoga. Iroonia seisneb aga selles, et see videoidee lõpuks ikkagi ei läinud käiku ja kohtumisele kulus ikkagi ligi 1,5 tundi ja vahel lihtsalt ongi niimoodi. Hashtag, kui hommikurutiini alla kuulub hommikuliste piltide tegemine ühe koostajaks.
tere hommikust! Kell on just saanud 10 läbi. Tänane tööpäev ei hakkanud üldse töö tegemisega, mis on kahjuks väga tavaline, kui sa töötad kodust ja eriti kui sa oled noor inimene, sellepärast, et mul on tõenud, mida vanemaks sa saad seda kindlam selline nagu rutiin sul on. Ja no minul seda kindlasti ei ole. Nii et täna hommikul me võtsime esimese asjana Lauraga ette sõidu ortodondi juurde. Maailmas on alati midagi, mis tahab vahele tulla, kui sa üritad kodus olla produktiivne. Asju tehtud saad, üks kõik, kas see on mingi kodune asi või see ongi lihtsalt mingi selline asi, et oh, kas sa saad mind viia sinna või et sa ju oled kodus, et äkki teeme seda või äkki teeme seda, see on suhteliselt tavaline. Ma olen siin, et teid inspireerida, võibolla looma mingid kindlad tunnid päevas või mingi aeg, kus sa teed oma asju segamatult. Lihtsalt ära lase ennast sellel ajal segada, nagu lihtsalt ära ole kätte saadav. Ma olen suht palju seda harjutanud ja võibolla natuke liiga heaks selleks saanud. Ma avastasin koju jõudes ja ma to-do listi checkates, et mul läheb see nädal üks koostöö ülesse, mille jaoks mul oli Insta feed pilti vaja, siis ma kaua kaalusin, millal mul seda kõige parem teha on. Ütleme nii, et sellise spontaanse Instagrami shooti jaoks ei ole kunagi ideaalset aega, nii et ma tegin selle ära kohe praegu. See on kogumispäeviku jaoks ja ma tegin need self-timeriga. Kuna ma just tegin need pildid ära, siis ma vist töötlen need ka kiirelt ära, kuna neid ei ole eriti palju. Maria töötleb oma Instagram-fotosid timelapse. Minu järgmine töötask täna on hakata monteerima selle nädala videot. Enne kui ma alustan, tahtsin ma Notion geekidele näidata enda ühte osa minu videote planeerimissüsteemist. Ma tahtsin teile seda tabelit näidata. Lihtsalt võibolla kui kedagi huvitab, kui palju päriselt tööd ja planeerimist sisuloojate videotesse läheb vähemalt minu omadesse. Selle video, mida te praegu vaatate, outline, näeb välja selline. Siin ma kõigepealt planeerisin välja üldse, mida ma igapäev teen. Mind ennast aega huvitab, kui inimesed enda nagu konkreetse töö mingid kaadritagused näitavad nii, et... Mulle meeldib, et ma jätan mulje nagu ma oleks just terve aeg monteerinud ja nüüd on õues pime. Okei, ei tundu pime, aga tegelikult on õues pime. Ja ma tellisin õhtusöök ja ma olen terve aeg grindinud. Aga tõde on see, et mul ei tulnud seda montaaži vaimu absoluutselt peale. Ma toimetsin mingid muid asju ja nüüd ma sain aru, et ma tahaks ikkagi midagi tehtud saada. Ja ma tellisin väikest sushit õhtusöögiks. Mul võttis täpselt 6 sekundit, et otsustada, et ma ei saa süüa töötada samal ajal, nii et ma vaatan mingid videot nii kaua ja monteerin kohe pealest edasi. Te suure tõenäosaga olete selleks hetkeks nüüd aru saanud, et monteerimine on üks tähtsaim osa sisuloome juures. Kunagi ma unistasin sellest, et ma leiaksin endale monteerija, kes teeb minu eest kogu töö algusest lõpuni ära ja mina keskendun ainult filmimisele ja ideede mõtlemisele, aga kogemusega ja osaliselt ka BFM-is õpitu abil olen aru saanud, et montaaž on tegelikult see, kus sinu lugu, mida siis oma videoga jutustad, päriselt valmis saab ja olen sellel põhjusel tegelikult ka ise monteerimist palju rohkem nautima hakanud. Ma kannan igapäev samat pusa ja saab mind hulluks, sest ma näen igas klipis täpselt samasugune välja. Kas see on minu süü, et mulle meeldivad hallid pusad ja meeldib olla mugav ja ma töötan kodus nii, et nagu mul ei ole vaja millegi jaoks ennast riidesse panna? Ei. Tänane tööhommik algas ühe koostöökõnega. Koostöödega on jah selline huvitav lugu. Nende peale kuidagi läheb alati hästi palju auru ja ma alati aahindan seda, kui palju aega nendesse läheb. Ja täna meil oligi väikene kõne. Ja nüüd, kuna ma eile ei olnud nii graafikus oma monteerimisega, kui ma tahaks, siis ma lihtsalt jätkan monteerimisega. Nii põnev. Mis ma veel tahasin rääkida? Mul ei ole plaani tänaseks vlogiks. Okei, ma teen plaani, ma tulen kohe tagasi. Tuli välja, et mul ei olnudki tegelikult midagi väga asjalikku öelda ja asusin
jälle arvuti taha monteerima. Nagu te aru saate, siis 90% oma ajast veedan ma täpselt selles asendis siin. Ja tegelikult seda silmas pidades peaksin ma oma seljale vist veidi ergonoomilisema monteerimise setupiga kunagi tegema. Tuleks kasuks, ma usun. Tuleks kasuks. 2022 aasta saabus minu mõelest palju kiiremini, kui oleksin osanud oodata. Ja ilusti see kaadris jäi. Täna ma lihtsalt keskendun selle vlogiga seotud detailidele. Meil on sellele vaja thumbnail ära lõpetada, meil on sellele vaja kirjeldust, mis on ka osa sponsoreeritud videotest, mida osad brändid tahavad näha. Eriti kui seal on mingi üleskutsev asi. Sellega koos läheb ka feed postitus ülesse, mida pealt tuleb teha. Ehk täna on lihtsalt selle koostööprojekti lõpetamise päev. Meil oli eile tegelikult ka kõne seoses sellega, nii et väike tagasi vise sinna. Midagi läks mul jutus eelnevalt segamini, sest siin klipis plaanime me tegelikult välja minu ja Laura New Yorki vloge. See video oli nii ammu filmitud, et saate tegelikult need vloge nüüd juba vaatama minna. Ehk kindlasti tehke seda, kui te veel pole jõudnud. Ma jätan linkid ka alla video kirjeldusse. Selle video üks väljakutseid on olnud see, et kui mitu erinevat nurka suudan ma välja mõelda, kuidas filmida ennast arvutidega. Ma alustan vist hetkel selle sponsoreeritud video thumbnailist. Vahel kui mul on väikene kriis osas thumbnailidega, siis ma alati üritan leida mingi inspiratsiooni või mingi kanali, kust mulle meeldib inspiratsiooni seda või mingi konkreetse video. Mul on tunne, et ma tavaliselt lähen kas üli lihtsat stiili, thumbnaili. Näiteks see Vogue thumbnail oli lihtne. Pagasita suusatamas oli suhteliselt lihtne. Või siis ma lähen sellist üli nagu busy, so much going on stiili. Ja ma ei tea, kas on halb või hea, et ma nagu vahetan. No siin on näiteks mõned, mis on sellised busymad stiilid. Ja ma ei tea, kas on hea või halb, et ma kogu aeg nende stiilide vahel vahetan, sest mulle nagu kuidagi vahel meeldiv. Te võite mulle kommentaarsides teada anda, aga no hetkel me jõudsime sellise tulemuseni, aga tavaliselt ma saadan selle nagu paljudele enda sõpradele, lasen neil öelda, kuidas tundub ja ei ole välistatud, et siis tuleb täiesti midagi uut välja, sest nad on mingi meile ei meeldi see. Hea uudis on see, et kõik selle nädala sponsordasjad said jah-sõna. Sellega on nüüd hästi, mul on vist veel mõned väga üksikud tööasjad, mida ma tahan lihtsalt linnukse kirja saada enne kui ma ära lähen. Et ei ole nagu seda, et absoluutselt kõik lükkub sellesse aega, kui ma olen reisilt tagasi ja siis ma tulen tagasi ja olen mingi girl, mul on liiga palju teha. Kui sa töötad või isegi kui sa ei tööta, vaid sa lihtsalt teed midagi, kus sa pead nii-öelda häid ideid välja mõtlema, siis üli ebaefektiiv minu hinnangul on oodata, kuni mingi hea idee sinu nii järsku kuskil kesköösel tuleb, vaid mida rohkem sa harjutad oma aju genereerima ideid, seda paremaks ta selleks saab. Isegi kui sa tead sellel hetkel, et see idee ei ole kõige parem, siis ma ikkagi sunnin seda välja mõtlema ja kui mul hiljem tuleb see mõte seda kuidagi paremaks teha, siis ma lisan selle. Pitsa on valmis, nii ma saan sööma hakata. Inimesed, kes tegelevad igapäevaselt ükskõik mis formaadis ideede välja mõtlemisega. Kindlasti on varem teinud seda, et sa vaatad midagi või sa veedad aega kuskil sotsiaalmeedias selleks, et leida inspiratsiooni. Mis ei ole minu mõelest üldse täiesti halb, kui sa teed seda õigesti. Ja näiteks mina, noh, kuna mu põhiasi on YouTube videod, siis ma vaatangi mingeid teisi YouTube videoid ja seda ma nagu nimetaksin passiivseks inspiratsiooniks. Mitte mina, see on ka keegi, kes seda kunagi kuskil ütles, ma ei mäleta, kes. Aga nagu passiivne inspiratsiooni leidmine ongi see, kui sa vaatad kedagi, kes annab sulle inspiratsiooni. Mida ma soovin on teha selleks, et need inspiratsiooni otsimised olesid ka kasumlikud, on reaalselt kirjutada välja, et mida sa sellest videost või asjast või pildist või TikTokist või ideest võtad, mida sa kasutad oma enda idee juures. Kas see on kogu see kontseptsioon, kas see on mingi aspekt selle juures, mis see inspiratsioon on, mis sa sealt said. See on midrast nii väga aidanud ja nüüd ma ei tunne ennast süüdiga, kui ma vaatan midagi inspiratsiooni jaoks. Sellel konkreetsel nädalal kulus kogu minu ülejäänud aeg reisiks valmistumiseks, kuid mõni muu
nädal kulub see näiteks kooliasjadeks või isikliku elu asjadeks nagu meil kõigil. Selle video raames võime reedet lugeda kui päeva sisu loomiseks, sest reeglina pühendangi ma miinimum ühe päeva oma nädalast kas videofilmimisele, podcasti salvestusele või mõnes muus formaadis sisule. Igal juhul loodan, et see video andis teile veidi kaadritaguseid sisuloojate igapäevaelust ja purustas müüdi, et see töö kujutab endast vaid ägedeid fotoshoote, üritusi ja kõike muud glamuurset, sest nagu iga teine töö on ka see reaalsuses veidi tavalisem, kui ta võib-olla internetis tundub. Sellele videole tõmbame siin kohal joone alla, kuid lisan siia lõppu väikese teadaande neile, kes on nädalast nädalasse minu sisuga kursis ja reaalselt huvitatud sellest, miks ma hetkel veidi vähem aktiivne olen olnud. Kahjuks on päris paljud meist olnud tänaseks päevaks olukorras, kus korona lihtsalt tuleb su ellu täiesti ootamatult ja lööb kinda kõik segi, mis sulle endale üles ehitatud. Ja hiljuti ma olin sellepärast nädala aega täiesti rivist väljas, mis tähendab, et nädalaja jagu tegemisi ja mul täiesti tegemata ja hetkeks on see kogu minu graafiku sassi paisanud ja kuna ma praegu õpin ka Tallinna ülikoolis ja ülikoolis sul on iga kindlad tähtajad, selleks lihtsalt välja ei kukuks, millest sa pead kinni pidama, siis ma võtan suure tõrvasega järgmised paar nädalat. Järgmise nädala kindlasti, võib-olla järgmised kaks nädalat pausisid kanalilt. Lihtsalt sellepärast, et ma tunnen, et see, mida me koolis õpime ja läbi teeme, on reaalselt otseses seoses sellega, kui head sisu ma teile loon, sest see on nii asjakohane. Kindlasti see on lõppude lõpuks väärt seda, nii et lihtsalt tahasin teile teada anda. Ma üritan Instagramis endiselt enda mingeid tegemisi jagada, nii et soovekorral te saate seal ennast kursis hoida, aga kuna munistus on ikkagi podcasti uue hooajaga launchida ja kõike muud ja seda teha ka hästi, siis mul hetkel tundus, et see on kõige parem valik ja mul on tunne, et meil on päris palju head sisu juba viimase paarigi kuu jooksul siin kanalil olnud ka, nii et see on perfektne võimalus teile ennast kurssi viia ja vaadata ka vaatamata videod ära ja nende kohta mulle tagasi teed anda. Kui ka sinu elu on korona täielikult sassi löönud, siis sa ei ole üksi. Ja see ei ole ainult tähtajad, mis on missitud, vaid see on ka vaimne tervis, mis on täiesti peale kogu seda asja. Olen sinu ühes paadis ja olge tublid, pidage ka vaimselt ilusti vastu ja näem teiega juba varsti. Tšau!